Asante sana ni gonda gede kora yeri chiraga gonda gede kora yeri chiraga kiara chinga ke chia minyo kirie na ande ngo sabe chita ka chia o chin sini ni kegi mango sabe chita ka chia o chin sini ni kegi ma elinde nyara ko ba ngo minyo ka a she lingana yeri to ko liara ro akangana ga sini ni ndage ko de yo man choma tagare ri ko to live when sama ya YouTube na Facebook na ba gusikloboradio.com ase app yeto streamer and sama yonzi ya tune in iko tore chinsa mochonzi live karo to rete go te bianga ninge kengenda rete bono igoron to kwane itaka ngana gakuru kwanga egetabu kyoko kora igoro ya batumwa bono rero ndagete komenta mangana birata to elinde ngotige tindi kuch kobera ga ege kasana ndago sabe giteka isato chioka tingo itani mono ndaitani second beronge tatuiga ase gitabu kiri twasomete igoro gitabu kiokora kwa batumwa twatigirete 11 bono omusiko yo monaru kurugu Yudas omuntu oyo igakabire treasurer nero uriko gacha chibesa ase kiombe kiaboro kiwa muntu Yudas na Yudas nabangao igotigante be byanga Yudas na Yudas by the way kero kurigereria ochonyora riba goenda simata emeronge bere na isano na ibere urigere igo ikagana bakonyoranga igachieta sabagaka abagaka be kanisa bare go plot yani ngabantu be kanisa nabo bakobanga baro siumugano erinda bakora osiria mangano buri merindo juguitwa abagaka be the high priest abagaka ne council bonsi bakabeka namo batagete koligia mangana yo burimo babekirire Yesu bona igoto boisa kora ekranto ako gambe kanisa kwiranga kero kinde gose bakubanga ba omuntu tinambake pulpit yote oburimo kwerange kanisa ya sale kire abangana atali racha kankuru kararenge lakini tali kuja sigitande gintunto gitogote bankelinga abakabe kanamo bagate banga bono igoto getumusiko gorugu Yesu tumubwate elindachu guito tumurikire kindi yonse yuda ge somba akeira buge kambaka se abagakabe kanisa kababoli ngomuntu oyo ndamubwata mbare tarenki morange gote banga akaewa 30 pieces of silver elinde akagenda akamurua ono no nta gete guchakera abun ntebe ngasinate gete goro nare gukwana ngaboro kiwa bakagenda bakaswa Jerusalem bono aboro kibumbari bakwegeriwa na ababegeriwe myaka 3 n'enusu karo bagera chwetiri tukakora ngambari ko rukwa aboro kibwene mo iko bakuru kwa batumwa ikiagara bono begeriwe bono batumiru bagende korandia na Yesu sakorire tegara ko batengana ki mochakere Jerusalem magenda Judea Samaria na ense yonsi go batumire bona bana batumwa lakini nyolenga 10 bare ngayoyo magenda onyolenga oyomo ase gitabu ikyo 12 eko gotebinga litukerio liarengerie sabato bagatira gochia so egetuno kimeze ituni Mount of Olives bagatara ke gobwairire maragoba kwira nabali bairanire ko bono batarira ke ucha somuchi ekero baika bakaira na bagaswaka nyumba kairongo onye kwacha rero nkibago soire nyumba ya irongo ase ngincho aba Yahudi go batebetenga umusiko bare goteguru ku Yesu ngobokire muntu tabugite musi aboro kiwe go bamubwate te bakamwira bakamutino ko bakamubisa bono mbobo tenga nkoli kubare baitu kiagara yatebekanie bangachirwe ngabamubogoiri Yesu bairiro moberoya lakini entonkelinga Yesu twasometenga akaira matuke meronge nekera rituko akoro kase bare agotema kuba convince nganero bukire tukanyora ngaba Kristo abantu bamanyite na kongusana kuba convince lakini yo tamanyiti era uno ko mwari ngana akwegena kegima na kira kongwe kero mo Kristo era ne maega taliraisi kumuirania no umuntu yo omanyite kangana gakeiga umanyite ngane professional ala sikiti taliraisi komokonye kero umuntu yi amanyite ngerenke manyi ono akagana na komentalero naka ase getabu giokora kwa batumwa mo 13 gotebanga ekero bairana bagaswa upstairs ya senyumbeli barenge bamenyete na abantu barengo Petero no arenge Yohana James Andrew Philip na Thomas yinyole no liotebetenga liotetenga jetin kwegena the doubting Thomas mbaka marore Yesu akoroka kamoro kinga maboka ya bono Bartholomayo no arenge na Matayo na boyo Yakobo omosinto Alfaus na Simeon omozeloti omozelote na boyo na Judas omosinto o Yakobo son of James bono bakabeka namo kero babeka namo abashikaba bagachaka ko saba bono wago saba nagati ya bomba arengo abakungu gete abakungu bali twata yatenyora Mariamu na Mariamu onde
na ngina Yesu na bamura bamwe abo Yesu no baringe bono ase rituko erio 15 Petero agatenena egati ya abegeni abwa babaretu abarengo mubare 120 agachaka gukwana nabwo akabatenga abanchani yani brothers and sisters agobatenga amariko aliagotebwa ndagetotegere kigima nagotenga timbu atinga kinyingere akangana kamoiga 14 na gotebanga 15 akamana gotebe 15 na monga amarika aligetu engakientambe igoro goetera ase Daudi igoro ya Yudasi aikeranire bono intagete osome 17 kinyamorera gotenga he was one of our number and shared in our ministry igo na gote kuruma egango muskoyo ga kabere tureshara nero okare ko gacha chibesa na ande nuru chinga na rebege nete kabisa sense munyobo gachi lakini ngano ena po etameka muria akamnyoka koni yesa se silva meronge tato chioka aina mangana makongo bono ngakia kwete liri likaikiraniwa bono ekero gosoma 18 nere kogote ina Yudas yakwete ningana nataka kukwanira ntangani na egento kiabukira asense gikoro suicide okwengenta by the way onye kebengere getali kwaberu no kwengenta suicide to kwaberu api ekiagara to yugo chago saba mabera ekebota aberu ngiriyo tali go saba mabera na ande bono rende kigweitire gwakure ngikioje gusaba mabera bona aye igo manyete directing awasirire kare na kare igo goikorende omusikoyo akerora ngaro mobe buna mwaterire gocha akaenda akagoro asagore tobore omugondo agesunga akabeke ngori ageite roro omwancha nintagete gogotebinga nonye no mugushi ekero omonte ngentire omutoria omugondo oria abantu go bakwiruka none ekero gochi kugora nyumba ekero kugora obore mukwara aboringa ngikia betega none chigari je by the way tukugora na ekwara aboringa gari njeite tonde tongwanda rioka kumere gari wachaka ngabono nchenga rioka yaya kwaramanya bono abantu buna kolengana gotebaga kenyamuliro egotebanga there he fell headlong, his body burst open and all his intestines spilled out. Ngomusko ya kangenda kebekalia nabarikia banga bagotebanga igatige tuaria kiagerondete yore kogenda so mugondo oria agati kombosi akagundo mubere elinda agakera nsebi gotiga mara gasoka isiko igo akagunda akayarapi na babantu abange bakwanera bono Petero totebiringana kyo musko ya sirete omusko ya gasira kare na kare asinginchi cyo gochorokobe onde bwensi ukona chokobe na bagosira kare na kare ense moyo moelio sema yo mwali na gota itimbu atingaki na minyo kirembaka ase egetabu kiemerong okore ye amege bungo kiemerong ebere ase gota bangana ki bono Petero gota bangana iri kira ase getabu ya zaburi ngali bagali aye libede Saturday omuntu yo no nyembu ebono wantu bali guchugutara ngumutika bale lakini omuntu goikacho orwe oyo koira libagali ya yude kiagara bwengentire bono na ki omuntu yago chikochorwa onye kero kende chikanisa montegerete na bali moto kora korobo chori bono na boto bweto toraira ne kebungi ke 21 china moja gote banga asinginjo ya renge engana yengincho ngabachore oyo omobwa basacha egati yabo elinda ngendererie emirimo yenchiri bono bagatebanga it was necessary to choose one of the men who have been with us with the whole time the Lord Jesus was living among us. Verse 22, beginning from John's baptism to the time when Jesus was taken up from us. For one of these must become a witness with us of his resurrection. Ina ramangana manenenga umuntu bagatanga umuntu gochorwa abe no umuntu abaire nabara kurumaega gochakara chinga ki Yohana umubatisi ariko batisa wika chinga ki Yesu abuka ekiagara tali umuntu gochorwa boseigo ngana inchente giteko boyo mubwa boro kiwanga nkwanu erieta no umuntu batageto gochiko witness ekiagara agendererie enchiri ye ekiagara batebanga
apostolic ministry achikogendereria gasi yobutumwa bantu abange igo bagochokera kende omonto gwachire ekanisa amatuko abere atato gwateba ng'a ontiri ntomanyaine ontiri na omorisia kabere korunga mwekero gekio aye gokegima batari gokonsida kende yonsi abagoki bo bagateba ng'a abanto nabo bange baqualified lakini totagete omonto obeire amo na intwe kuru Yohana are kobatiza mpaka ekero Yesu aenda igoro ekiagera ona ere witness bona ekero ngokora bono mambia ningani ngotebi ng'a kobe witness kirori turi goenda okoti otebe ng'a naigwete ring'ana gete aye bwasibiru tugenda otebe ng'a nyare bare goteba goikobe ng'a nkware ngororoka yarora amang'ana aywo okaenda kina amaisa ao kigwera na amatu nabo igo na noboe nobu nobobwate bono eki naki bare kobwati obochori bwita amatu kana gitokobokora ntori korigereria ng'a omonto oyo omanyire ng'a ekanisa eye ng'a yachakerete no arenga amo na intwe omonto oyo at least oramanyire otware buna bono tiga ntebe chinseme eki tore chia America omonto agochaga amatu kabere atato mwateba ng'a nyarebe naye ntagete kwa ekwende nkoro ng'a mbuya kware kora omonto oritang'ani abwate cultural shock omonto otaraikaga iga amanye ng'a naki culture egokwana na ebisongo bigokwana gochia bibunegete igo kero kende tarabigwa naende igo egento nkeri ng'a omonto goika ikaranse aralani ase abwo agenda ekero alani ng'a naki abanto abo bagobehave arosi nonya noboiri bono mogocha gochora omonto otamaeti nonya na abashirikiji na abachiabo tamanyeti nonya ng'ai bamenyete tamanyeti abanto naki bagobehave tamanyeti ekero bagoseka naki bagoseka bakogosori baika momana goteba ng'a bono nyarebe nero totagete aboroki gwo bagateba ng'a we need omonto obeire amo na intwe ase chingaki echi chionsi iga ase rituko riao nataka gotebi ng'a amang'ana Nyasaye tari kwayererwa naende ekero bachora iga bagacha na amarieta abere bakanominate omonto ore koruku Yusufu ore koruku Pasabas boy gokoboruku Justus noyo ndo koruku Matthias gose Matthias ekebungo gia 24 bono nki bakorete bakagenda gokore moshi 24 bakagenda bono bagasaba manene bagateba ng'a Nyasaye ayo manyete enkoro yake royo oyomo torokie asaba babere ase gati yaba ngo wachori anta bange kero to korobo chori go to kwende campaign ndoli kuna gusaba na to gusaba boli motunga torokie lakini to korete chi campaign to gora to kanda to gachora bakaenda bagasaba bagatanya sai toroki enchira bare korokia bono numbers ya vote ya bare wake gento casting the lot bono bagako mera bono elinde ebokagwera ekero baruta bukawera Matthias igencherende bagaka chikura chika Matthias yakaira chichie tororo ekeraira akamentwa gocha se abatomu abaikomi nomo panchari nona taka gukorera muntebe ng'a Nyasaye nabwate nchira akore miroberi yaye nabo igo onye gokwebeka emirimo ya Nyasaye gokwebeka ng'a bono nintagete koyesukia buna korenga nantagete okogani kwao to mugusia goteba ng'a takwera mabiarare nchirende no goteba ng'a tagochiare nchirende no goteba ng'a ayekora buna Nyasaye kogotebia na igankene ne y'omonto yare gochorerwa nokoire ministry mutwe tari ng'a are gochororo ng'a nera abaru omobaro banto mbare bagochoru babere omwaka omogima erinde bamana goteba ng'a edirector ng'a yere kwana korogwerie edirector kwagoka ng'a bamuna natogirigwe kwaoroka mutwe tata kererie tarioka igo batagete omonto bwerwete omonto manyete nkia gocha gokora oenekirie atatandati oenekirie ng'a Yesu na murocho kubatiswa otarire ororire bintago karago bono rirorio gakiekero nakorire by the way ochigote ng'a enkirori ori inki bono kobera kirori egento tarara na kiora abe witness egento tarara na ekero gochorwa maite intombire kwararigirire ekero gochorwa abantu bagosigete nonye kobwate erieta na kwaratirigire no na sense teko gotenga ya gaki egente eke na inchitiganda alani akenda manyana kimomenyete na inchitiga bono na chitinda rama ngana bono ekomana gwe nyarebe na he wata bamura abantu bali mbansi gitu maite ngaikana gochoru kigima bamura tumira no murandi gutu chinga gichiankyo yere ramaro be ninda nyara goto de bia mange igoro yoko mwiruka Nyasaye na kumukorera manene na kubwa mono ekere bwenerete tomokorera sadi sana marita na jerema ori no tirine na bagushi Global Radio ase bali bali nsema ya YouTube